Gefur sér tíma í þessa sókn, færa yfir til hægri, það Arna Dís. Og hún setur boltan á Huldu Ósk sem að refsa Thelmu Ívarsdóttur fyrir mistök þarna. Þetta virkaði saklaus fyrirgjöf þarna frá Örnu Dís, en Thelma Klaufi missi boltan og Hulda Hrund mætti frákastið. Hún búin að koma Stjörnukonum yfir hérna eftir rúmlega 22 mínútna leik og það bara sanngjarnt. Stjörnukonur hafa verið miklu betri hér í upphæfu leik. Sjáum þetta aftur. Arna Dís setur boltan á vinstri. Léttu bolti, beint í fangi á Thelmu, en Stjörnukonur að bæta við marki hérna fyrir leiklið. Sædís með boltan inn á teig og þær gera það. Gunnhildur Yrsa hendi sér á þennan bolta og stangar hann í netið. Stjörnukonur að komast í 2-0 og að fara með 2 marka forskot inn í hálfleikinn. Gríðarlega dýrmæt tímasetning á þessu marki fyrir Stjörnuna. Sædís með þennan bolta og sjáu Gunnhildi, hún kast. Hér Betsy með fengið mikið pláss. Keirir ekki inn sjálf heldur, setur boltan niður á Sædísi, lætur hann fyrirgjöfina og dauðafæri og mark! 3. markið komið og það Jasmín Erla Ingadóttir sem að skorar það með kollinum. Stjörnukonur leika hér á aðalsoddi. Frábær frammistaða, þær eru komna 3-0 yfir þegar klukkutími búinn af þessum leik. Sjáum þetta aftur, boltinn niður á Sædísi, Sædís með frábæra fyrirgjöf. Jasmín Erla allan tíman að horfa. Þetta örugglega frá henni. Gullfallegt mark og Blikar að minnka muninn. Snyrtilega gert þarna. Agla María skalla boltan beint fyrir fótinn á Andreu Rut Bjarnadóttur sem að smell hitti boltan. Gullamarki og líflína fyrir Blikana. Sjáum þetta aftur, langur bolti fram. Agla María gerir þetta laglega og afgreiðslan hjá Andreu Rut algjörlega upp á 10. Frábært mark. Hér kemur boltinn á fjær, Erin svolítið því að slá þetta frá. Og hér vesen og vandræðagangur og herra minnka muninn. Þetta var skrítið mark, væga sagt, en Agla María að minnka muninn hérna í 3-2. Erum við að fá endur komu hér, Birta með bolta fyrir og Erin vill brota þarna á Hafrúnu. Ég get ekki séð að Hafrún gerir nokkuð með geggjaðan bolta yfir til Gyðu. Gyða gæti brunað inn í teig og klára þetta, en hún hægir aðeins á. Setur bolta svo yfir á Andreu missir í dauðafæri en lokar leiknum hérna fyrir Stjörnuna. Já, hérna hér Stjarnan 4, Breiðablik 2. Andrea Mist Pálsdóttir að loka þessu. Það voru komnar einhverjar hjartsláttar truflanir á Stjörnubekkin og í Stjörnustúkuna. En nú þetta komið. Gyða gerir þetta frábærlega, kemur boltanum á Andreu Mist sem að hamrar boltan í netið í fyrstu snertingu og líflínan